Ynne i step ki chakri niam ka Raij Jowai hei yakhmat u Daloi u Pator chirup ki soo langdoh wa kynthup ya u Langdoh Chyrmang, Langdoh Jowai, Langdoh Tuber wa u Langdoh Ialong. Deilang ki phra kur phra kmai wa ki waheh wasian ka Raij, da lai ki cha Lum Mukhai wow pyndep ya ka kñia e nguh e dem, e bhet e bhar wa kyrpang ya u Syiem Pyrthat wa ya u Mon Ryngklaw. Chwa wow mih na yung Langdoh ha kani ka step, kawi na ki lehniam wa hap u pyndep toh ka pait tpu niam kawa man neibynta u Daloi, ka Langdoh, u Langdoh wa ka Raij ka chnong, heiwa ya kini ki le tylli ki tpu niam da chet kyrpang da ka Langdoh. Nadooh wa mih na yung Langdoh, uwi na kiwa san tymbut luti wa lai u, e u ka kbai ka kyrha ka warta chula, yow tip ki khon ka chnong ka Raij u ya wan lang wan bi ha Lum Mukhai. Hakhmat ka yung duwan kñia ya ka lehniam da pyndep da u Sangot Paswet, dei synran lang u Sangot Pakynteiñ wa u Sangot Pasubon, kiwa man ki pateiñ khon pateiñ ksu yong ka kur Sookpoh 12 Wyrnai. Neiliang u Waheh Puramon Kynjing, Daloi Elaka Jowai, hawa khana hajrong kani ka lehniam da ong u, kamwa ki soo langdoh ha ka yurim i e sikai niam wa da yoh pateiñ pyndep hok ki yei kular u tre kirot ha u ñiaw wa sa, yooluti u wa i suk i saiñ, i miat i bha, wei roi i par u wan i ha ka chnong ka Raij, kamjooh ha ka elaka waroh kawi. Chooh chooh kamwa i e nguh e dem, e bhet e bhar wa chisien chisnem yow Syiem Pyrthat wa yow Mon Ryngklaw, ynne man i iwa hun blai hun syiem da yakrehlang ki soo raij soo langdoh, ka niam rukom dustur leh u nang heh nang krai ko, deiwa ki chakri niam yong ki soo raij soo langdoh chimkhia ki u pyndep hok yei mon i khie u tre kirot, wei wow tip leh u burom u kheiñkor, wei wow pynkhroo yei kyrkhu wa da yoh, iwa u tre kirot wa ki blai ki syiem e ki neipor cheipor. Khatduh ya kani ka lehniam da pynkut da ka Yutang Yubat hapyrdi u Kong Wasan ka Raij Chyrmang wa yeiñ neibynta ki soo langdoh wa u Pa Daloi ka Elaka Jowai. Heini por, Lum Mukhai, hei thaw e bhet e bhar i yow Syiem Pyrthat, wa lymba i chwar yong o ha u Daloi Dongsynriang wa nyngkong, wa e sneiñ kro pynchong pynthiah i waroh ki kam niam yong ki chat niam Behdieñkhlam. Nadooh u Langdoh Kong Wasan Chyrmang, Langdoh Tuber, Langdoh Ialong, Langdoh Jowai. To wa ki syriem pyndep niam yong i, da lai ki na kawi u langdoh ha u langdoh. Hynrei ynne ka sngi toh waroh soo langdoh yaleh lang i neibynta i burom ki jingkyrkhu yong Blai, yong ki blai. Kamjooh leh ki jingkyrkhu yong ki Blai Ryngkaw, Blai Samon, ki Blai Tiwiar, Blai Tkan. Ka jingpyndep niam i yow Syiem Pyrthat, wa yaleh lang i chirup wa Mon Ryngklaw, wa Pa Pyrthat da rah pynim chibneiñ. Man ka jingleh niam kawa sñiawsuk u e khubor, man kawa miat kawa bha. Kamjooh leh sñiawsuk u e ni khubor wa ka jingpynkhreh yong i neibynta yong ka Sosih Layaw, ka yong ka tayaw Behdieñkhlam hapoh ka Raij Jowai, kamwa da dep ni dep sdang ka Behdieñkhlam na Kong Wasan Chyrmang. Da poi ha Jowai, da poi ha Tuber, da poi ha Ialong. Ka jingpynkhreh ya ka Behdieñkhlam, lymba ka jingpyndep niam pyndep rukom yong ki niam kiwa da dep nadooh thoh langdoh, kñia khang, Pa Pyrthat. Man ki ki jingkñia, ki jingpyndep niam kiwa e jingsneiñ ya i kam ki bru wa i em ka jingkyrmen ya ka jingkyrkhu, kamjooh leh ka jingroi jingpar, lane wow yoh ya ka chait ka khiah, ka suk ka saiñ. Khamtam ka jingpyndep yow Pa Pyrthat toh u e bor ya ki langdoh, u nang khran bor khran mynsiem ki, wow pyndep ki kam chakri yong raij yong ki, kamjooh leh kam niam kam rukom. E khubor wa e ka jingpynkhreh ya ka Behdieñkhlam neibynta wow chait chnong thaw, neibynta u roi u par u dap u biang, kyrmen skhem lymba ki jingleh niam wa ki blai ki syiem, pheh ki jingkyrkhu, wow yoh ya ka jingim suk, ka jingim bha, wa ka jingdap ka jingbiang, ka roi ka par waroh liang wa.